Sports, the Sub-Divisional Officer of Youth Affairs and Sports, Social Welfare and Social Education Officer. Riya, Riya. Thani, thani, Shibani. Match, Jamatia sub division bai tei kaisa Bisaka sub division. Ekta nahamung, jara phekjaknai manwi chanai, chwla wngthung, bwrwi wngthung. Abono bahai khe ekdom free khainani. Protek area o jate kebo pheknai ta chathung. Abono swkangma bagwino kisa protek area o tini football match haikhe mwswnai tongo. Aboni nahamungno tini oro kaisa friendly match. Khe kha khai omo khe chwng nukjakha. Omo khe friendly match, omo khe khela bai gwdal rwma bagwi kwbangma amchai rogo kintu phekjaknai manwi chama rok, hamya manwi chama rok kintu komikha. Omo kheno jodi no jara oro tongo, officers rok bo jebe uduk nai tongo. Tai amchaini lukurok bo jebe abono utsaho wngwi jebe chubai tongo. Omo khe khai khe protek amchaio porinai wngthung chwla, bwrwi je chanai rok abo chaglak khelani upor bini bwkha wngwi bini health, sori susto tongnai tei lekha pora borok khai thangnai. Hwnkhe lukurok tamo kok kwcharmung tongnai sir nini? Abono no muchungo lukurok khela dula bai nang tongdi. Protek amchaio tabuk nukjago je khela dula thwngwi motamuti thwngmani jaga nokhorwi thwnglaio. Omo hai kheno joto kamani amchaini borok chubachu rwui jate para o masa phano phekjak manwi chaya, mane chanai kwrwi omo hai khe khainani bagwi. Omo joto lukurokno agugwi phai omo hai khe samungno chubadi tei khaidi hinwi sana muchungo. Hambai. Tini obo bo thaio thwngjagwi tong sir? Abo to Sujanno Debbarma Memorial School, o jaga no tini wngwi tongo. Khe oro tini simi ya, sob somoi no oro omo hai khe khela choli tongo.